Jedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym. Gdańsk Latarnia. Gdańsk Port Lotniczy. Gdańsk Osłowa. Is departing for track 3, platform 2. Please stand away from the platform edge. We wish you a pleasant journey. Pociąg test. Bachus ze stacji do stacji. Za opóźnienie pociągu przepraszam. We wish you a pleasant journey. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Kraków Główny. Planowy przyjazd o godzinie 10:07. Przyjedzie z Intercity Bystrzyca ze stacji Rzeszów Główny Hrubieszów Miasto do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Sochaczew, Łowicz Główny, Kutno, Włocławek, Aleksandrów Kujawski, Toruń Główny, Bydgoszcz Zachodni. Jedzie na wóz przy peronie czwartym. Wagony o numerach 6, 7, 8 zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach 9, 11, 12, 13 zatrzymują się w sektorze drugim. Wagon o numerze 10. Pociąg Retro ze stacji Gdynia Główna jedzie na tor trzeci.
Przygotowanie pociąg kończy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Radio train. Wyłącz. Please go on the track 2 at